because it is faster than looking up Nếu có đồ nói nha, để có sẽ the number rêu quả in the phone book. Okay, so Mr. Speedy uses directory assistance because it is faster than looking up the number in the phone book. looking up for Or if I want a number, I go on my phone and I just look it up there instead of calling directory assistance. convenient. It's more convenient to look it up there than it is to call and get a phone number. Because in Bangkok, their number in the phone book is called yellow pages. Yeah, Yellow pages. okay, you can ไม่เดี๋ยว call. นี้ไม่มีแล้วนะยูโรเทป ไม่แก่ คิดถึงหน่อยอยากใช้ Well, now with the internet, if I put the name of Yes. it shows it there, I can just hit that and it dials it for me. Yes. So that's You know, even more convenient. Bố lấy cái này tăng lên nhé. More convenient than when this was probably written. That's correct. That's correct, ไหน yes. ไม่ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกสักเล่มเลย Okay, so Mr. เรา O, ช่างกิโลหรือ แจกครับ เดี๋ยวจะสั่งคนไม่ช่างกิโล So ที่แจกของไม่เคยขาย how would we use the, like Mr. Thrifty? Yeah, Mr. How City do you want to use that? Either By although or text. because? at the table. How would that be? So the phone book is not going to save anybody money. It's just a time, it's a time saver. So we're looking at time this time, as opposed to money, we're looking at time. So Mr. Thrifty uses a phone book because, why would he want to use a phone book? He's old fashioned. He's old-fashioned. That's why my mother uses the phone book. So Because he Mr. is a low profile, yes, teacher. He's a low profile. Low profile. He's a local Low profile. blowfly. Profile. โปรไฟล์ P PROFILE R O F I L E. โปรไฟล์ PROFILE But it is not high. Profile? Low Oh, he profile. wants to keep a low profile? It's an old fashioned like a Oh. PM put, PM Okay. say. So low profile. Okay, Low so Mr. profile. Thrifty พี่แหน uses ไม่เอาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อฝ a รั่งไม่ phone เอา book ว่าตัวคุณต้องเป็นฝรั่งพี่แหน because he is old-fashioned. แบบโปรเฟชชั่นแบบไม่ทันสมัยไม่นี่สมัยนิยมอะไรเงี้ย อ๋อโบราณเหรอ โบราณแล้วเริ่มคบกันแล้ววันเนี้ยนะนี่แพ้ติดด้วยเหรอเอาเป็นเรื่องปกติค่ะ I think that's about the only way that you can describe Mr. Thrifty. He's old-fashioned. What other reason why would Mr. Thrifty use? Teacher, he use the phone book means phone book. The phone book. Oh, uses the phone book. Yeah, thank you. Phone book. Phone Okay, book. so so let's think beyond that. Mr. Thrifty could use a phone book because he doesn't have a cell phone. Yeah. No choice. Yeah, he doesn't have data on his phone. Yeah. That could be one thing. Yeah. โฟนบุ๊ก เขาเขียนยูเปิดใส่โฟนก็ใส่โฟน I'm kind of today. I have book, yeah, I have phone book. because of us to talk too much No, Yes, I think my brain is kind of over the top. distract Distracted? Disturb. Distracted? Disturbed? we are disturbed You are disturbing me? old-fashioned. No. why you have a takeaway something
Or I have too much sugar in my system. Oh. I have a lot of Old sugar. fashion แล้วมี ED นะ Sugar, มี old fashioned. Old fashion Oh, we Yeah. can accept your, we can accept. ก็คือมันไม่ Everything ใช่ is okay. Okay. Everything's fine. No. ตลกเลย old fashion Old fashion. เอาพี่พ่อเห็นแล้วตล ที่ ก ซีเนี่ยบีเพิ่มไม่โอเค You will have a long holiday. A long holiday. To take a nap and rest. Next weekend will be a long holiday. Yes, yes. So this next week, we have a full Monday through Friday this next week. Yeah. But it's the next week, we have a short week. Yes. Okay, so the last one, Mr. Speedy buys cakes at a bakery, and Mr. Thrifty bakes his own cakes. You Yeah. should use ondo. Practice to use ondo. Although Mr. Thrifty, Ondo. Although Mr. Tracy has a smartphone, right, Ondo is okay. a city. he choose to use the phone book. Ondo no. No, อันนี้ข้อสุดท้าย So let's start with เขาจะเปลี่ยน although. เขาไปเปลี่ยนเหรอ Mrs. อ๋อไปเขาไม่ให้ใช้ตัวนี้เขาจะมี Ondo Mrs. Smithy can call directly assistant for a phone number. Can call directory. assistant. He He chooses to to use the the phone. phone book. He prefers. He refers, He or Prefer to use. he chooses to use the phone book. Can. But why does he, so why do you think he would prefer to use the phone book? Because it's old fashioned. Because he is old Old fashioned, yeah. Yeah. He chooses to use. It's less confusing for him. Yeah. For my mother, who's 89, it's less confusing for her to look it up. Then she can write down the number so she can read it in larger letters. Where if she calls directory assistance, she has to be listening carefully and then writing the number. And then she has to call the number, the directory assistance back again to finish the number. Yes. When people leave voicemail messages on her phone, she always has to go back and repeat the message because she can't write fast enough and hear the number. Yeah. So it's fast for her to use the phone book. If she- 7 number for 7 times repeating. Yes, yeah, exactly. To get Exactly all of it right. in. I've seen her do that, so. So make sure And in the it's same correct time, number. she can practice her brain. She practices using her brain. Yes. Yes. Can Can call. Can call. I'm sorry, my writing is ดูไม่ออก messy here. ไม่ออก เวลาเดินไปเขียน So could we use, okay, so we've got because and although for Mr. Thrifty in the phone book. So we got one more. Yeah. So the cakes. Buys Buys cakes cakes. or bakes cakes. So Bake. I'm gonna erase this. if everyone's Raisins or Finished. I'm gonna do this fast here. Can I erase this bottom one? Yes. Okay. All right, so the last one, พี่บัวบอกว่า Mr. Speedy. To contacts. You know. What are we gonna write here? Mr. Speedy, Mrs. Speedy. Buy cakes at bakery. at the bakery.
use although and not because right now. Although, he can cook the cake and put test. okay, although he could test the cake there? What about although, okay, Mr. Speedy buys cake at the bakery, although, He can make it himself. although it will cost more money. Cost more money. Mr. Speedy buys cake at the bakery, although it will cost more money. And then you could, he doesn't want to, we'll make another sentence. He doesn't want to because He's only it will take too much time. Because if you can, So Mr. Speedy buys cake at the bakery, although it will cost more money. He doesn't want to bake because it will take too much time. เขาไม่ต้องการที่จะซื้อเพราะว่ามันใช้ And then if you go on and say money is not an He doesn't object. want to bake มันเบกก็ทำ So money is not an object to him. In other words, he's got lots of money. He can buy a cake. He doesn't have to be worried about saving. But he have money. He has money. Money's not an object. Money is no problem. No problem. Yeah. Yeah. I wish I could say that, but it's always money. All about money. Should you like to bake berries? Do I like to bake? Like to bake berry. Do I like to bake berry? Bake cake. Bake cakes? Do you like to bake? I like to bake, but I don't like to bake cakes. Cooking. I like to cook. I like to eat. Yes. I like to bake, pies. Apple pie. Apple pies, crisp, apple crisp. That's good. I usually like to bake things that I don't have to make a crust for. Crust, you know what a crust is? So in a pie, you have the fruit, but it's the bread, it's the flour that you make to hold it all together. So, so we have, let's see. I'm trying to draw a pie. สวย So เก่งจังเลยสวย this is a pie, or it could be a cake, or a cake. It's a slice of dessert. Yeah, piece of cake. Yeah, but a pie, you have the crust. At the top. The crust comes all the way down here. Right. So the crust is flour, water, butter mixed together, and you roll it out. The ingredients. Yeah, and then you put that in the pan, and then put your filling. Yeah. This is the filling. So I like to bake pies. And I like to bake tarts. Tarts are fruit tarts. Tarts. Fruit tarts. This is the Where I same. take apples and slice them and arrange them around and then put berries. Yeah. And then a custard. Yeah. Yeah.
And I like to make quiches. Quiches are my favorite, spinach quiche. You know what quiche? Quiche is a custard. It's milk, or it's cream and eggs and seasoning. And then I like to mix that together and put spinach and onion in it, and then bake it. So it's a spinach quiche. Or you can put onion in it, make an onion quiche. But my family loves the spinach quiches. So that's always a real treat for them when I make a quiche, because I don't make them that often. So it's a treat. Does that How make to sense? like a kiss? Hmm? Kiss. How do I spell it? Yeah. Tôi là cái gì nha, tôi là học chị tôi. It's a French word. Oh, quiche. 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 It's a French word. Yeah. She is a French teacher. Exactly. So you hear quiche, quiche Lorraine, quiche, Do you have orange quiche? Orange quiche. orange. Yes, you can do it. Orange. You could do a sweet if you wanted, a sweet orange quiche. So you have This is a starter. the crust, Yes. and then you have the filling. Yeah. Very So if I were to do an orange quiche, orange quiche. is that what you're asking, orange? Yes, orange. Like an orange, You okay. can put inside together. You could, yeah, so you would put, you'd make your crust, roll your crust out, put it in your pan, Yeah. put your oranges Mix down. together. Yeah, put your oranges, lay your oranges in the pan, in it, and then pour your custard. And your custard is eggs and milk or with a cream, eggs and cream, and seasoning. So with an orange, I've never made an orange quiche, but I would put a little sugar in it to give it more of a dessert, make it more of a dessert. But when I make a quiche, I don't put any sugar, there's no sugar in it. So, but that's what I like to make. I like to make quiches. Finish cooking class. Put cookie class. Yeah, finish cooking class. Yeah. Well, I don't make desserts because when I make desserts, there's not enough people to eat it, so I end up eating it and I don't want to eat it. So if I make a dessert, I usually give it away. I take a little piece out and give it away. So, yeah. All right. I think we're done. We got through this lesson. So do you drive here or take a train or a bus? Take a bus. Does everyone take a bus here? Yes. I take a motorcycle. Let me think. Not on a motorcycle. Do you really? No. You have one? No. I hire a motorcycle. You hire a motorcycle. I sit You sit in the back? in the back. You're a brave woman. I come here every day. Every day that way? Oh, I haven't been so brave. I just take the Songtao and I walk. I've only taken the bus maybe once or twice the bus. So, yeah. I walk from here up to Robinson. I walk there. And so that's a nice little walk. You ought to walk from Real Monte to school. I have done that. It doesn't take that long, maybe 20 minutes. Exercise. It's only about a mile, so it's not really that far. So half hour to 20 minutes to a half hour. Depends on how many stops you make along the way. Okay. Oh, you take yes. I'm gonna leave those turned up like that. So ไม่รู้เลย เพราะว่าเข้ามาก็ยังมีอยู่ ไม่เด็ดกินมากเลยค่ะได้ได้ ของละ200 บาทนะมัน อะไรมันจังซื้อเนาะ ทิชเชอร์มอเตอร์ไซค์ทิชเชอร์ Thank you all for being such a good class.
you take one side and adventure She takes a motorcycle every day Adventure every day. 75 baht สนุกไปตลกหน้าหัวใจ 75 baht 75 baht, 25 baht. ใช่ Oh, มี wow. หนูน้อยๆนะที่เราจะตลาดบ้าน แล้วเองตั้งใจจะใส่กระเป๋า บ้าคนใช้สแตนเลส มาในใช้มาแล้ว ไม่การไม่การเอาเพื่อน เดี๋ยวไปบ้านพี่ชาย15บ้านพี่ชายThat's good. ร้านสแตนเล วัน ส นี้พี่ชายมาส่วนใหญ่ก็แตก แค่จะทำเป็นเป้ง แต่กูไม่มีปัญหาที่ราชบุรีเลย เด็กสวนมันพูดมากของหนูนะคือสองชิวเสียสละไปยืมปากกามาบอกว่าไม่เสียที่เลยไม่เรียนที่แบบไม่เปลี่ยนไปยืมสอนที่พวกนี้มันก็ว่าถูกว่าสมัย เนี่ยไอ้เนี่ยที่ผู้ชายมอสีเขาไม่ใช่จริงเป็นคุยเขาชอบเลยเราเนี่ยว่าเลยว่าเป็นว่าหรือลืมนะจะไปว่าตอนที่ถือเป็นหวัดได้มาสีแล้วเราทำก็ได้เสีย Although it will cost more. Although it will cost. Or although it will cost less. มันบอกได้ก็ดีเลยรู้แต่ชมไม่ได้ทุกคนมาได้ด้วยสุดผู้มีให้ก็ดีมันได้อยู่แล้วมีตัวดี แม่ที่เชื่อผู้พูดนะอ่ะไปแล้วเหรอ Although it will take more time. ง้อกับบ้านไหนที่ง้อหมดแล้วหรอ ที่โปรไฟล์นี้หายกันเป็นกู้มาเลย โปรไฟล์นะ Okay. ไอ้เป็นเรื่องของมันชวนหนูมันเข้าไม่ได้ อันไหนก็คือเข้าไปแล้วไม่ใช่หรอ หนูเข้าไปแล้วน้องนิมก็ไลน์บอกว่ามันดึงหนูไม่ได้ ทำไมอ่ะดึงยัง Wants ไง to say ไล goodbye. น์บอกว่าดึงหนูไม่ได้ ดึงยังไง Okay. You're welcome. But you all have a nice weekend. Everyone scooted out of here. Thank you. You too. I hope so, yeah. I want Do you have to. any plan? My plan tomorrow is to go to,กอกเก็ต Kokep. กอกเก็ต เธอรู้ได้ไงว่าเขายังไม่ทันพูด เขาบอกไม่ใช่ชีเดย์ออไป Oh, มา I เดียว know, yes, that's right. Oh, I forgot. Yeah, the 11th, we don't have class, do we? บอกใครของพี่ของพี่ August, or Monday the 14th? จริงอ่ะพี่โอเคมาเนี่ยไม่เปิดให้มันกลายเป็น รู้ไหวเปล่า Oh, we're not, ปิดแล้วขนมนั่นน่ะขนมนั่นก็ไปบ้างก็ได้เนี่ยพี่เขาเชื่อเลยพี่เราบอกเนี่ยไม่มีเดียว yeah, we'll double check. I thought next weekend was the next time we had, ที่โดนปากเราไม่มีรูปแล้วถ้าไม่มีรูปเรียนโมแอปชาจุดโต go do something, yeah. โปรไฟล์ That's true. I'll have to ask Mr. Settle now. Thank you for mentioning it to me. So I may not see you Monday. Okay, let me drink my tea. And, โปรไฟล์หนู ก็แอนไม่เชื่อ ที่ไม่รู้นี่ นี่ไม่เอาที่เอาที่ตอนไหน on my calendar, but my calendar could be wrong too, so. ไม่เชื่อเลย Yeah, I will check. โปรไฟล์เว้ย If I knew that I had Monday off, I would have gone with I would have taken another trip, yes but this way, I just relax, stay calm, stay relaxed. Yeah. Sometimes it's more stressful to have to worry about running and going everywhere. yes I want to go to Dusit, I never really been to Dusit. So maybe Sunday I can go there. ที่อ่านก็มีหมดก็ไม่ต้องไป Let's see. นี่ไงประโยชน์มันอยู่นี่ไม่ต้องขอเลขไปเหี่ย Play it by ear. That's my goal. Thank you. Keep us up here. Oh, I'm gonna finish drinking. I'm gonna finish drinking. Yeah, we'll take the boat up the river tomorrow. ไปเลยนะพี่น้องไป Brother ไหน Adam and I พี่ will จะไปเป็นสนี the express พี่ boat น้องไปไหนต่อ จะไปเป็นสนีตรงนี้2คน end of the line. แล้วแบบเสื้อสแตมไม่มีขายเลย Kodak. โอ้สแตนเลสสแตน
ก็ในหัวเราไปไหนเราไปเดินข้ามไปซื้อ โอเคขอข้ามไปซื้อหนึ่งเหรอ เดี๋ยวจะทำอะไรเนี่ย ไปเลยนะอันไปเลยด้วยเดี๋ยวแต่ที่นะคลาสออนมันดี ไม่รู้ว่ามีขาย บูสดิสเดย์เนี่ยเหรอไม่รู้ วันพระเนี่ยไปดูดิวันพระที่แบบวันจันทร์ I thought it was just next Monday, the 11th, or next Monday. No, we don't have it. no class on Monday boost this day boost this day Business day? Buddhist day Buddhist day on Monday? we Oh. we don't have class Oh, okay. Buddhist day Okay, so another 3-day weekend. You all have a lot of 3-day, 4-day weekends. Thank you for bringing that to my attention. Okay. Thank you so much. Yeah. Teacher Peter do you like it Love it. and So good. snack and rice Well, thank you. I will see you when I get back. พี่แดงก็ดูว่าเป็นห้องโปรไฟล์พี่ก็ยังอยู่ จะไม่อยู่ไม่ได้ไม่ที่ไหนก็ไม่ได้ ไม่พี่แดงแกก็เปิดดูแกก็มีอยู่แล้วเมื่อกี้ เป็นกฎแล้วมันไม่มีของที่ขึ้นเมย์ก็ไม่ขึ้นดิ พี่มีคนยังไงที่โปรไฟล์มันก็ ก็ คื คือ อยินไว้นักเรียนของใครของใครก็เอานี้ไม่ได้ดิ พี่ไหนแต่ว่าบอกชื่อไม่ได้ไปบอกดีไม่ได้ชื่อแก จะบอกไปลงก็แบบไม่ใช่ยังไงไอ้เอาไม่เอาแล้วเอาได้เสร็จแล้ว ก็ใครมีชื่ออะไร ไอ้อันนี้ไงเขาได้ถามไม่ได้บอก เอาไหนอ่ะใครจะไปกินข้าว ไอ้พี่เอาไปไหนเร็วไอ้ที่มาจะตัวเร็วน่ะมันเหมือนถ้าไปมีการของอ่ะมันก็เอาเข้าไปรู้ตรงนี้ แล้วใครเอาเข้าไปนั่นนี่แล้วทำไมก็นี่ไงที่จะสอนนี่ก็มีโปรไฟล์พี่แล้วไงพี่แด แล้ว ง ออกพี่เข้าได้ก็โอเคอ่ะถ้าพี่ได้พี่ก็ติดนะไม่เจอ นี่จังเป็นดี โอเคแล้วมันมีไงก็เลยไม่เจอไม่จบ นี่เขาจะอ่านเหรอนี่มันลายภาษาไทยลายที่ เขาจะเจอก่อนที่จะต้องจอยก่อนในการไม่เขาจะไม่จอย แล้วที่มันมีลายที่จะจองส่วนตัวเนี่ย ก็เอาทีหลักส่วนตัวเท่าไหร่ที่ ติ๋งจะไปแล้วเหรอติ๋ง อ่า ไม่ไปหรอ เข้าตามดีกว่า ไปไหน ไม่ยอม เอากินข้าว ไหนนั่นไม่รู้เดี๋ยวพี่ยังไม่เห็นเลยต้องเรียกกันติดเลยเดี๋ยวกันดิ มาโซ เขาเรียกไปที่โรงเรียนนานก็เลยติดไปนั่นเดี๋ยวขนมจีนบ้านติ๋มนะจะซื้อขนมจีนสดถ้าจะซื้อขนมจีนสดบ้านติ๋มแล้วก็ทำที่บ้านเขาทำแกงที่โยนอ่ะเป็นทานเข้าไปบ้านจะได้ซื้อขนมจีนเดี๋ยวว่าประชาพี่นี่มันก็ได้มาดู พอเขาเรียกให้เดินกลับมาแล้วก็เลยกินข้าวเสร็จก็เดินกลับบ้านไปแคมเสร็จแล้วก็มาหาพี่แล้วพี่เลยพวกคุณพี่นั่นบอกว่าก็พักเสร็จแล้วเป็นคุณหมอตัวเองว่าสามความรู้สึกไม่คุ้มกันแต่ก็คุยกันสามความภาษาความสำคัญที่เราจะไปด้วยกันแล้วก็งานด้วยกันแล้วก็พูดด้วยพอเสร็จแล้วมันก็เลยให้แกก็บอกโอ๊ยไปหาหมองานวิจัยเรื่องการมองข้ามยุ่งๆกันเลยเดี๋ยวเราได้ไปหรอก เดี๋ยวนั่นเลยไปกันเลยแล้วพี่สตาร์ท จะคุยกันอยู่ สตาร์ทก่อนเดี๋ยวพี่ ไม่เอารู้ว่าตอน แล้ แล้ว ว คุย คุย กั กัน น อ๋อคุณไม่ได้เห็นหรอโอเคมันจะมีมันมีกินข้าวเสร็จก็มีพี่มีสุขมีลุงแล้วแต่ว่าพี่ไม่ได้กินจ่ายกินลูกเดียวตรงนี้พี่กินจ่ายเอง200เขาเป็นอะไรกันยังเสร็จแล้วพี่นกก็บอกว่าพี่บอกว่าไอ้สุขภาพก่อนสุขภาพบอกว่าพี่นกว่า
อ้นี่ว่าขอพี่แจไอ้บอกว่า ที่ไหนก็คือไหนต้องหลอกนะไม่ใช่ไม่ได้ทำที่นั่นนี่ที่ยังทำงานเลยเขาผิดเป็นเพราะ มาซื้อศพมา เอ ซื้อ อนั่ นะ นแหละนั่นแหละ ไอ้สูตรไม่ได้ เดี๋ยวโทรคุย